Ragam-ragam macamnya baliku nan kita lalui. Semenjak adik lukoi dulu sampai kini dan bertahan dalam rasa nan lah kuda dek menenggang ike rang tua. Dan pasokan jua hati batahan menjalani nan raso ndak kunjung basuo di dalam hati denai keadil. Dan timbang-timbang jua dan tilungkui tilantangkan adia sagiro dan tinggalkan pado adik mananggung seso. Maafkan denai memutuskan rasaku bananan lahabi. Maafkan denai memutuskan rasaku bananan alahabi. Semenjak adik lukoi dulu sampai kini dan bertahan dalam rasa nan lah